Tin Feria Cas Marie, unda ku nos tin diferente tentnan i personanan ku nan a bin bende nan kosnan second hand. Nos tin batido, tentnan ku batido, tentnan ku joyas, tentnan ku bolo, etcetera. Hopi kos nos tin pa bende aki nan. Eigenlijk nos ta hasiendo esaki pa rekoudá fondo pa nos summer camp ku nos ta organisando awor aki i tambe pa diferente aktividatnan mas ku nos ke hasi i materialnan pa kushina, etcetera. E evento ta ta di 9 or te 1 or di atardi. Awor, ken tur a toka? Nos a diferente agrupashon musikal. Nos tin un grupo, Ivy su grupo, a bin toka pa nos. E tabata hopi leuk, un grupo ku a toka hopi bon pa nos. E fondo eigenlijk ta pa nos summer camp i pa nos kumpra diferente material ku nos mester pa aktividat, diferente kos ku nos mester pa Cas Marie tambe, no? Mi ke gradisí tur famia ku a kolaborá ku nos pa bende rifa. Mi ke gradisí tur esnan ku a kumpra mesa pa bin bende nan produktonan aki na Cas Marie i tambe koleganan ku a yuda hopi. E rifa eigenlijk nos a kuminsá bende di kuminsamentu di yüni, si mi no ta hera, i ya, awe ku ta 1 di yüli nos a hasi e rifa ku diferente premionan. E rifa tabata 10 florin pa un. Nos tin 20 mucha ta partisipando di edat na di 6 te ku 3 aña i nos ta yamando e Cas Marie Summer Camp. Ki ta e meta ku boso ke hiba ku summer camp asina? E meta pa e summer camp aki ta eigenlijk pa nos hende grandinan pasa hopi dushi. Mene bo sa, ora ku bo ta interaktuá mucha ku hende grandi, e ta bira un terapia. I tambe e ta bon pa e muchanan tambe, pa asina nan por pasa mas tempu ku nan grandinan. Pasobra eigenlijk e muchanan ku nos tin ku ta bin pa e summer camp ta yunan di e ser, nietonan di e ser kerinan mes, yunan di kolega, dus e ta echt den famia.